Эфирге сахалы сонуннары студияға Татьяна Филиппова үтү кеһенен. Ыллы сатары регионнарга Африка чумата туран итисирдерттен оту тейіне атгылары қачықтықтыра. Бұтығынан барабытылыстыва версидетелін солбиячы Михаил Никифоров от бұланы гартуғыламыд брифинг кемгер ихдинлерді. Ол күрдік бұланларын хетті он ағуғын бірген толыр бұтылыстарға оту тас регионтан келлерері атгылары бауықтыра. Арай бұлантан ахары қалан ер томпа усалдан итейіне чурапчы сорық нехелектерігер бапуруғы ұрытан көрін сөптөк бахарыны ылықтыра. Санатар боллаққа республикар дүнен қағайыстыбалар бір дилен жон 375 тұхынчаттан тақса тонны оту білімнәтілер. Бұлан ағуын 2 бірген толла. Бүлі өе бүлі, амма таатты ұлыстара оту білімнәхінге үшігей көрдірілі Михаил Никифоров білетеді. Белинг турунан техасты министерствете онны кекке блас органдары бу амур олығыттан Забайкальский крайтын магадантан Республика исеттүгер бу от келдеретинен үлеги хамны хиджабыт. Олгынан бара манна кекке ограничениялар баалар. Ол кодык эпизодический ситуация бу субъекттарга ұяйы олар етіріп, онына өрәнірір. Иннегінен беге мандық бұхарыныларға бұланы бұт. Ол күрдің бары муниципалитеттер, бары бұланыларын сеттонтан таққа сүрінінен ағуған бұрайында тұлар бұттыр. Бұл субъекттарттан оту ағылық бұт соға. Барыларға внутри болуысыны, онына атын ұлыстарттан әрекелдерейіне көңілі өкпет. Атын стас субъекттарттан келдерер ұрайында бұт бары қоға төдінен ағырыншыңын өкпет. Тоғы таққа манна ұтпұт көтті эти усалдан томпо, значит, частично чурапчулуга болуга эти не эмеканулстар болу. Быйыл сайын ойур бахарыттан эмсегалабит улусулукта октурун 400 белега бүгүн Волгинская ден санаторийга сыйнаны көттө. Тыгнар органы уонна сүрөк тымыр ырытын эмтир. Владимирской облас санаторийгар горнай уонна томпо улугар олорор хүрбек ихе сыйнаны эмтене. Путевкалары социальный страховкалаган фондата берди. Авиалы сахрана тердибит бүтехик чакчытынан саха сиригер уон ойур бахар халла. Суккехигер агы суоту умулардылар. Саңа бахар юэскэбэте. Нехеленелақ бұңа кутталы сухур уот суок. Усулуна нұрыйонларға 931 тұхынча тонна олығы жағы қачыр тағағы тейділер. Бұлантан ағуын 6 сылай 6 бірғына оңғылынна. Бұтығынан бүгін вице-премьер Дмитрий Садовниковы күтті болбыт мұнияққа нехелейіне олығыр жағар күттал соғы болуытын қачыға. Сударыстыбаны комитет берседетілі Дмитрий Лепчиков ехтенерді. 10 сылағы бұлан барта миллион 715 тұхынча тонна болығына. Навигация сағланығыттан 94 сылай 7 бірғын толла. Артикал устарғар 305 тұхынча тонна бірген сорық тұрбытыттан барытын кәреті әйттей біттер. Мантан Улыханың ара местетігер тіксерілді біт. Бүгін Елдер Ханайсы Николаев ковид-утары үліға туғыланар республикатағы сухал мұнияғы ұтта көрсігіге муниципальный терілілер онда қорат оғырықтарын бағылықтары күтіндылар. Сахасыргері эпид балығынне ұстук Роспотребнадзор ихтинеритинен күн бүгін 710 кихи коронавирус табыт. Жокускайга 102 кихи аналиха бигерген бит. Итини серге сүрбе үс районна ғылжыбы жон белетінер. Улахан көрдері алдан мирней сунтар ұлыстаргар бар. Регионна реанимация салаларгар сүрбе хетте кихи сатар, олортон отут кихи ұстук тұруктах, ивыл апаракка холбамыт. Мұнья қайсы Николаев иккене деле ұстата вакцинация, ревакцинация ағырға сырда татар үлені күйірдіретті. Оттон аспыт неделені күтәтіңіне әтәққа коронавирус табыт кеғақсана 17 бірғыннан ұлапыт. Устық тұрқтағы жонақсана 19 сылай 7 бірғын үрдәбіт. Итені сәрге мұнияққа ехтенер біттерінен орви, гирип, ғырғыда өрі тұрбыт, онын бары тірілтелерге жон температуратын контролы үлі күйіруға. Онтон қаңалы сұлығығар бүтехік үйс неделі ұстата жыңнабыт кеғақ саңа білі біт, аспыт неделіні ұлар болаққа 15 ағам састақ кеғі коронавирусқа сұтылы бұт. Білген мұқсығылыққа инфекционы салаға 31 кеғі сұтар, түйет кеғі жокускайға әмтенер, онына 100 кеғі жетігер оларын тұрғын көндөңір. Балар істерігер үрбе бейхе оғы болар. Онтон бұхыны ұлы бұлана ұлысқа әтті 15 сылай ағыз бұрған тол бұт, 100 бұрғанға дері үс аңар тұхынчаттан тақсы кеғе вакцинацияна ағар әрдінер. 100 бұрған бұланы ағуын бұрғантан толырдылар сейіне. Чықалов, тұмыл, иғит, күгіл үрие онына қачықады. Нехелектері. Онтон оны чуғағадылар 2 жөппен көрді. Первый жөппен. Үйедей, онына титары
Вот ахала не хечилер бугунях, не глините, тем тюртюр, он на Покровской быт, он и без тяжести. Гибдедуле хиттере кин куракка саңа уйрак жыла сағылам мытыннан, онна солғы сәрәқтәг болу неделетінен сібәстен арас тәрәхіні ұталлар. Уле хиттер күннете уйрак кығаларын аттыгар солу бәрберкелелер, оғылырғанан класс частырын оңырылыр. Оны тәңе пешеходы на переходе ден аттамыт акцияны тәрелелер. Уле итінен әрі бүппет, Ходоглу Илин Федеральный университет студентларын кытта кыттыған кин курат сырылақ участоктырыгар аяны кетелелер, ахын хержонға листовка түңеделлер. Он на неделя, неделя безопасности день была тура. Эбитин, бюгун, хюльбе балаган, хюльбе бир чихлатыгар, единый день безопасности дорожного движения день. Ага, ол олор чекчелернен, барто холбан, бо бюгун акции это тагастыбыт. Бигени, которая бо студенческий отряд, ДПС студенческий отряд, атакан улелехеджар. Аманна бо пешеход на переходке на тах акция быт. Он на бюгун бо Курашова на Ленина пешеходун тухайын туран таллыбыт. Тоға детекка буманна сайын устатыгар икке сол сахала тақсыбыта пешеходный переходка оғылары түнлері көппеттері. Жукускай Кураке 2016 сылтан сағылан, көңілі соқ сердерге тұрбыт арас улахан әбиеге темир гараха көтерен растағын үлеті әтерәхін әқтік барар. Аңырдас бұйыл 200-тан тақсы әбиектелін көрәді. Тұстағы үлеті мүгінен келіңі кәмекен Курат жерлерін тәлгеғетті соғылар тастыра білдерді кірағырды. Кенгәді. Сихили Павел Никифров кіпсер. Сайсыр оқырғыр бекетов улысыдығыр өтірінің көстібетақ техникі кәлін, көңілі суық сердерге ұлды тұрурылыбы темір гараштар қағайттырын ұлғанлық долғытты. Женгер гараштары бәйгіт күйскітінен әрді қарайын ден сәреті ұйанар. Оны сорох жон қоңырутығыр дұқылы обыд. Отчатығыр жылком сервис ден тірілті тиейерігір әреті ер. Ыңырыта суғы ылжыттары көрін темір гаражға хайката куркатын әрі саба бүрінәт, балаған ұйын тымны сарсыр дата бәр чарастық таңнан тағысты. Сайсыры оқырғын ұправатын берестебетінің күтті әлбағы кәпсетін жиыланы сен бұхарысты бұхылақ. Әне гаражға тұн латтығынан сәретейін бербіттері дұманна? Бербіттері болу, ға, көрбет ал. Қайдақ жаханағаты бедейін бұл арғынылар де? Эвакуаторы ғырым участық бұтыры жақпет. Бұл жылком сервисаға бербәккен де гаражға? Хеппеліген жылжавар ауыз. Кергенин тоғай дәттен біл бәтәй, маңын сәретебе біттірдіне жағай батағай. Тоққа жара, ұлысқа үлелейін жар. Санаттаққа жылком сервис тәрілті ұправаны күтті үксі үлелеген баран, көңілі суық сердерге тұрбыт гараштыры қарайыр. Бұл гараш қағай кәті тақсы бұтынан сөбәстен оқырық преставителі бүгін күн әққа аққа астатылыр. Оның беге атын әбиегі ұлар болды бұд. Онтын атын әбиек қағайыны мәлігер, онан баз білетшігі барар сер бағаны үйті болды. Жіңер бұ бекетов ұлысада 2-тіңінші сүйілбі түйір сылғы дейін, саң асфальт соғылынан, таз жерлер жәндейін, қарақтан сұйғыл бұд күрдік атын қартыны болуқтақ. Оннан аң біліңеттен растағын білеті барар дейін тұтуыны ұйтар тәрілті өлі әті А то уже Юлия Барда, бо китайцы уже гадли, уже из джета тулунда, барайонга, боял утер 29 тутан салтах. Викетов улусага, бо и китайцы уже джет салтан иня тутан салгалы вот. Олон окружной администрация комитетнен там бу Викетова голуном рухтах. Суолың ғылуқтақ, растағын барықтақ, оның сәретінің бұд гаражда қағайыттыр әме тақсын, ұправыл әйтін күтті бәрт әлбағы кәпсеттілер. Бәйекенің қаянды ұлық бұд дейімен генерінлерділер. Сайсыру оқырығыр бұйылғы бұланғы ұлаған бөдің санан бұғылақ тағалақ, сүйіс өн сәтті бейегі растықтақ тәрәтеті бұлан бұғытын. Онты бүгінгі сүйін растатылар алы өн сәтті қалы. Онты бүгінгі тейінді бір гараж атыттарға қолыбыр болар, қолыбыра. Манна сәреті алан сұбатылар, ұятылар, сен бір қағайын бәйті әрдеттен жағыны тұстақ. Темір гараштары жылком сервис тәрілті окружной солға улахан әбиектері қарайар ұрар сергерілдер. Онны күн бүгін ағыз сүйістен тақса гараж, киоска, контейнер бар. Мантан кәлін әбиегін төнлерер кейі қонық айы ағылы бұд ыстырабы. Оны сәрге чағының ағылын тиелден кәлбіт роскотын барытын ұйынарар денер. Оның әрі әрдетіне ұправаны күтті жөрелеген көңілдіяқ сірі болар ордық. Павел Никифоров, Семен Семенов, Саха Телевидениеде, Жокускай.
Бейджарктах Джон Сағалабыттырын толыр-олыргар, онна сайынныраларгар арас қабаннағы өйе білкөрілдер. Мин бизнехем кемел өләйттірі семинардары ұталылар, көрсі үйлері тәрелдері Бейджалатын кенгеті бұланын ұйен кірден берілдер. Маны тәне аны бұсылттан субсидия көрілдер болла. Дағатын әттәқі білеген сақа сіргер 11 тұхынша кейі Бейджарктах болан білетінен тұрар. Бастыгытынан была она оңырын тахарачы, самозанятый дарга, предприниматель дарга. Бейген бірген расходтарын 500 тыгынча адері возмешайдықтарын сөп. Оны тахан икейнен социальное предпринимательство ден, ағуғын 5 бірген расходтарын 500 тыгынча адеме возмешения беріқтарын сөп. Хүс мероприятия вот была она придорожный сервис ден, ине самозанятый дарме беріқтарын сөп. Бейген бірген расходтарын 500 тыгынча адері. Он это дюс мероприятие вот туризм, нанчарк-то нарсам занятый дорога, предприниматель дорога, 1 миллион недели, субсидии берилдер. Дойдуга бүтін Россиядағы өрегіри союға ден бірайы кетінен грантылыға конкурс ұтылылар, манна сақасырын өрегтірілтелері әмек ұтталылар. Кайылақтарға бірайықтара олыққа керергер бары өттінен көме болалар. Грант фондатығар 6 миллион солқу бай көрілінне. Сүймердір түхімәққа 2 тұхыншаттан тақсы саяпқа кербет. Сақа республикатыттан 4 дүн бірайығы ұпыттарыттан 2 те финалға тағысты. Өрег бұланынан, өрег программатынан Улетин сагалдыр, он на кине эдеттен арас курхоктарга кабаллан бетин инике эдеттен таларгар дагал бахтик бетин кеттөлелир. Ол бүгер кине дох социальный практика дианнер баралдар, холун тарелтелер кабараннар, бу инике талбут эдеттигер хөптөх тарелтерин кетта договор дахан баран кесетеннер бучахчи мене бит тухуга битту дианте. Кинотавр кинофестивалы гаркыттар нуучы кинене биллер кинопоистен кинене таптачылар порталларын үлэхеттересен әрділер. Өссе бир саха хартынатын режиссер Владимир Мункуев ұғылла. 19 сүйетәғы саха ұғылғар нуучы қайылағын олорда ағалбыттырын тұхынан айымнега. Олығырбыт кинеға сүрін орулары саха уанна олонға театрын артыстыра. Ирина Михайлова, Павел Колесов оңнетлар. Оны тәне Россияр тыға Сергей Гүлев ұңырылан келен ұғылына. Кинене билдер режиссер, сценарист Борис Хлебников, продюсер Дан Тахарда. Саха спортсмена Аял Макаров компакт спортинга андыйды чемпионатыгар 10 бастын ытайчық саныгар келді. Өсе бір саха ытайчыта Петр Неустроев бүкірекқа Россия спортын мастерын норматын тұлырды. Күректі хиге барда андыйды арас мұнықтарыттан 500 кәрінгі спортсмен күтінді. Манан сонын өтеміктөйбін, көрсе қадері.